Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma, Chhattisgarh ni Montri Okra Vishnu Deo Saino belai kheno nangkukmani kokthumno twiwi koktun swikha. Koktun swithani o bo khosakha thangnai July talni 25 salmarini patimungno. Kok wngkha July 25 salmario Durga railway station o Khristo tong kwthar twinai sister khoroknwi Priti Mary tei Vandana Francis ni sakao belai kheno lachimasingcha patimung patiwi thangkha. Amchaini Adivasi Mohila Suknam Mandavi rok bai choprojakha. Tatal kok silchawi borokno hoirani khlaikha tei police borokno romkha. Khristo tong kwthar twinairokni sakao obo hai hanang pinang waisa agi rogo bo wngjak. Tatal kok silchakmano twiwi tei borom swbaimano twiwi bubagra kha nangjagwi Chhattisgarh ni CM no koktun swikha. Kubui tamo soi bujthumni bagwi Chhattisgarh ni CM ni thani o koikha. Raida kerongni lama twi jerok obo hai chaya khlaikha, borokni sakao kwrak yapri nanani tei tong kwthar hoda dophani kwthar laimungo poito teibo kwrak khlainani uansukmung bai kaham bai khlaiwi nangkukmani yapri senani bagwi koikha bubagra.